Kita bikin apa, Bang? Bikin roti zen. Roti zen. Oh, ini rotinya, Bang. Ini. Ada. Oh. Ini kasih keju apa? Keju mozzarella. Mozzarella. Panas, guys. Wih, meleleh. Juara. Car Free Day South City Pondok Cabe, Tangerang Selatan. Biasanya kita mangkal di Jalan Haji Saidi 1 nomor 59 Cipete Utara.